este video les estoy haciendo un video de slime. Cómo llevar a donde mi abuela, la bolsita llevar a donde mi abuela de slimes para hacer ya. Bueno, un besito. Un besito. Pero es no tiene que haber cuatro. Entonces vamos a hacer tapita. Esta es la bolsita pequeña en la que lo voy a echar. Tendremos aquí todavía. Vamos a, aquí tengo un slime haciéndose. Aquí tengo los tarrocitos para preparar los materiales, los colores. Aquí está la solución del bórax, allá adentro hay bórax y el colorante y el pegamento, que no es mucho, pero en casa de mi abuelita tengo le eché este talco para que esto tiene talco. Y para que vean los brillitos que le eché son estos. Bueno, aquí porque no se ve, porque están debajo del agua. Un poquito de slime. Bueno, vamos a ver, aquí dirán que tiene ella. Es que tengo pañales porque me gusta hacer el slime de pañales. Me fascina porque es súper divertido. Y aquí hay bolitas crunch. Llevo dos tarritos porque llevo y mi prima siempre hace slime. Entonces vamos a ordenar. Entonces vamos ya tenemos nuestra. Miren ese besito que era. Bueno, los ganchitos de ella, no me gusta, pero tienen unos ganchitos. Bueno, esta bolsita tengo todas las pastillas y todo eso. Papas. Bueno, después de esto vamos a poner el celeste. Para no ver a la abuelita. Bueno, estamos de nuevo. Ahora estamos en el buen lado. Iba a decir bien lado. Bueno, ahora vamos a hacer lo otro. Vamos a colocar